beure ez erruas kalz bugale ar c'hlasad dizat er skol. Ken e relunas ar vestrez-skol diganto petra oa kaoz eus kement-se. Un jour, un matin, beaucoup d'enfants arrivent en retard à l'école. La maîtresse s'interroge alors et leur demande de quoi ils retournent. Abalamour da petra out-te diwezhat er skol hiziv, Maxime? Dale zo gant an horolaj er gêr, dimezell. Setu aze petra zo kaoz. Na te rimp, abalamour da petra out-te diwezhat er skol hiziv? Dav eo bet din ober war-dro ma breur-bihan betek nav eur, dimezell. Na te, Sosten, abalamour da petra out-te diwezhat er skol hiziv? Ne oan ket evit kavout ma levrioù skol. Gwelout a ran. Na te Faustine da friant na te Faustine pera abalamour da petra out-te diwezhat er skol hiziv? Aet an hent ne rae ma fri nemet diwadañ. Na te, Meina, da fri an hini eo a zo kozh 'michañs. O tamm ebet, Ariel an hini eo. Ken e oa skornet tout gwerendal oto ma zad. Ne oa ket ur c'her peurlavaret gant Laorañs ma n'en em laka Tlilwenn da ouelañ dourek. Ha te, Turio, perak e ouelez evel-se? Gant ar ret mat, roet eo bet an holl digarezioù gant ar re all ha ne chom hini ebet ganimp-me.